Byenveni dan topik konversasyon. Dan topik konversasyon ozordi mardi, nou tret bann size lasante, parey nou fer. E ozordi, parey mon ti'n dir pli boner dan mon lentrodiksyon, nou koz lo en size ki en pti pe alarman e nou pe koz lo access to safe abortion. E parey mon ti'n dir, nou pou vwar en pti pe, i annan en proze ki pe ganny enplimante pour nou koz lo la, pour kapab kree bann sansibilizasyon, me bann awareness lo bann madanm, me osi bann zenn fi, zenn pti fi, nou kapab dir, lo en gid nasyonal. Vwala, sa gid i avek mwan, lo lavortman, oubyen abortion, parey nou kapab dir an Angle, e tou resaman, i annan bann nouvel ki pa pe fer byen ditou. Alors, nou pou koz lo la ozordi. Sesel, form parti nou konversasyon la bomaten, koz avek nou, anvoy nou kestyon, sizesyon ki ou annan. E mon de envite ki'n zwenn mwan la, i kapab reponn tou kestyon. Premyerman, nou annan Madanm Rosie Bistoquet, ki chairperson NARS, ki'n vin zwenn mwan. Rosie, bonzour. Bonzour, Carol. E osi nou annan Dokter Robert Michel, ki'n vin zwenn mwan, ki gynae obstetrics dan Departman Minister Lasante e osi consultant in charge. Dokter Michel, bonzour. Bonzour. Konman zot sava, zot toulede? Byen, mersi. Tre byen. Tre byen. Mwan osi, parey mon dir, bann figir familye ki pase detanzantan, nou pe koz lo safe abortion, access to safe abortion. Dokter Michel. Well, access to safe abortion, i pa konmsi zis dan Sesel sa. I en manda WHO pour fer sir pour dir sa akse pour safe abortion i egziste dan preske tou pei lemonn. Me pour mwan, pa tou pei lemonn ki'n kapab achieve ziska prezan. I annan apepre 20 pei ki pa ankor anrezistre lekor lo safe abortion, sirtou zot penaliz avortman. Me akoz ki konmsi WHO ti santi ki pou bezwen fer sa polisi lo safe abortion, se akoz ler napa sa polisi dan sa pei, i annan bokou dimoun, zenn madanm ek zenn msye ki mor. Dan lemonn antye, i annan apepre 380,000 dimoun ki mor toulezan akoz avortman. I annan milyon e de milyon ki admit dan lopital avek konplikasyon avortman. So sa, i prensipalman dan de kontinan, dan kontinan Lafrik e kontinan Lazi, i kote i annan plis dimoun ki afekte. Pour sanmenm sa rezon ki sa posibilite of safe abortion napa. E Madanm Bistoquet osi in zwenn nou. Madanm Bistoquet, li, i chairperson NARS, ki'n zwenn ansanm, ki'n akonpanny Dokter Michel pour nou koz en pti pe lo la. Madanm Bistoquet, lo ou kote, dan lasosyasyon, an menm tan, etan done ki ou en ners, ki pozisyon ou lo la? Pour le moman, well, mon ti ganny elekte konman chairperson lasosyasyon ners. E i annan apepre en 6 an pase. Anyway, lasosyasyon ners i la, i pour nou kapab promouvwar sa profesyon. E enn, parey nou pe koz lo abortion la, ou konnen pour dir lasante reprodiktiv i en konponan ki apartyen en gro group popilasyon. E letan nou koz lo abortion, abortion i en konponan lasante reprodiktiv. E isi Sesel i annan sa problenm ki en pe tabou. Lasante reprodiktiv i konmans avek seksyalite, i pou annan son pregnancy, letan ou ansent, i pou annan abortion, i pou annan lezot topik ankor ki kouver anba la. E nou, lasosyasyon ners, vi ki laplipar ners zot donn sa servis dan tou klinik, par egzanp, Seselwa i konn li konman family planning. E nou, nou enterese pour nou kapab fer sir ki sa bann ners i enplimant sa servis byen, par donn zot bon lenformasyon, improve en pti pe bann guidelines, apre donn zot training. Akoz anba sa proze la ki nou ti fer sa lannen, ti annan kat konponan. En konponan pour nou kapab koz avek bann politisyen, nou ti fer en sesyon avek bann MNAs, pour fer zot konpran en pti pe ki savedir abortion, safe abortion, sirtou access to safe abortion, bann pregnancies ki egziste. Nou ti train bann ners osi lo sa guidelines, pour zot kapab renouvle zot servis, fer mont en pti pe pli o. Apre nou'n devlop sa leaflet ki ou'n montre la. Sa i plis pour bann piblik, apre bann madanm, bann zenn fi, pour zot konn en pti pe lo sa guidelines. E la ozordi nou pe zwenn pour nou fer met sa an piblik. Si annan okenn kestyon, zot kapab demann nou lo la, akoz nou toulede nou de profesyonnel ki nou kapab fer sir ki bann zenn fi, bann madanm, i ganny akse avek safe abortion. Malgre isi Sesel, parey dokter in dir, i annan sa guidelines, i annan sa lalwa ki egziste, 94. Me selman, i restriktiv. Ler mon dir restriktiv, i pa pour nenport ki. Fodre sa manman, sa baba, i annan problenm, petet dokter taler i eksplike, alor i anba sa lalwa. Be se pour sela ki annan defwa nou trouve pour dir, bann ki pa kapab akse, ki zot baba i byen, zot manman i byen, la zot fer bann lezot avortman an deor sa guidelines, ouswa sa lalwa. E zisteman, Madanm Bistoquet, sa guidelines, sa gid, parey nou pe dir, i dan tou sant lasante la, an se moman. Tou bann ners in ganny train lo la, alors nou donn avek bann ners, se en kolaborasyon avek Minister Lasante, parey si ou vir par deryer, avek ARASA, avek NAS, e letan nou'n train sa bann ners, nou fer, nou kit ek zot, ki dan en fason ki zot a kapab, akoz sa guidelines la i annan deza avan. Be selman zis konmsi nou pe renouvle li. Ki sa bann ners i kapab ganny akse e zot kapab petet partaz avek zot bann kliyan osi ki vin kot zot. E byensir, letan nou pe koz lavortman, abortion, otomatikman i tous bann madanm, la nou pe koz madanm, nou pe koz zenn fi, nou bezwen dir tifi osi, akoz konmela i annan tifi, menm anba 18 an, ki vwar zot pe tonm ansent, problenm i arive, problenm i konmans kot lakour, atraver dan fanmir, e apre pa zanmen arive kot i pou kapab delivre sa zanfan, ler kot lavortman i bezwen pran plas. Dokter. Mon pou dir sa topik la, en gran topik la. Sa topik ki Madanm Bistoquet fek lo la, lo reproductive health. Ler ou konmans build up sa zenn zanfan pour konpran lo sa size la. Se menm ki dan lekol, i bezwen annan sa topik ki koz lo seksyalite, ki edik bann manrmay, what is sexual, akoz tou fason i pe vini li. Ou pou bezwen annan en part of ou curriculum ki fer sa dimoun, sa zenn zanfan, konpran sa bout la ki pe al vini dan son lavi. Lo la nou annan serten defayans. E sa defayans, e konsekans sa defayans, i ki ou ganny so many unwanted pregnancies. E an plis ki sa, ler nou pe koz lo size reproductive health, bokou bann fi, konmsi ou pe koz lo la, sa bout lo msye, ek son responsabilite, i ganny plizoumwen inyore. Ki konmsi sa selman se ledikasyon pour dir, i toulede kote sa. I en keksoz ki arive avek sa zenn fi, sa unwanted pregnancy, me in konmans avek en msye osi ki ti dan sa portre. E li, i preske pa dan sa portre. Savedir, si nou kapab improve nou posibilite pour nou offer en pli bon laklas ki montre ou ki ou pou fer ler ou'n ariv dan ou term lavi seksyel, ki mannyer ou pou prevant lenfeksyon, ki mannyer ou pou prevant pregnancy, ki ler ki'n ler pour ganny zanfan. Sa i sort out, sa menm sa ki sa success ki'n arive dan bann pei ki en pti pe pli avanse ki nou. Zot sikse, zot in kapab enkorpor sa dan zot sistenm ledikasyon, ki dimoun i pli konpran, i pli konn fer. Apre zot, obviously, parey zot in ogmant access. Akoz access se kanmizri dan pregnancy, annan son kanmizri tou. Kot aprezan ou pa konnen kot pou ale. Kot pou ale. Ler ou pa konnen kot pou ale, prezan finalman, la, ler ou pas dan sa lot bout, ou dir, se ti sa pa deryer ledo par la. E apre osi, dokter, mon tous lo kote msye, parey ou dir, ler pa konnen kot pou ale. I annan en ta zafer ki vin avek, i annan dimoun ki tay dan son pti kwen laba, pa ankor konnen kot pou ale, tay dan son pti kwen, mon pa pou kapab al dir paran, mon pa pou kapab dir entel, mon pa pou kapab dir entel akoz sa, akoz zanfan, nou pe koz zenn tifi, nou pe koz sa. Toulede kote, tel konman garson, tel konman tifi, dan zot laz adolesan, zot sexually active. Zot le eksperyanse, e sanmenm sa apre ki nou end up avek sa bann keksoz. Eski i vedir ki i annan en mank sa ledikasyon? Garanti, i garanti sa. Sa ledikasyon i pa alaoter. Sa module ki pou montre zot about sa, i devret pli performan, i pli aktyel avek lemoman. Akoz si ou pe get byen, tou keksoz konmela ou kapab fer, ou kapab gannyen, ou kapab aste kondom lo internet konmela. Wi. Ki pa ti egziste lontan. Konmsi kapab vin kot ou, ou pe konpran mwan? I annan kantite keksoz ki ou kapab aste konmela lo internet ki lontan pa ti accessible. Pa ti accessible. Me sa, i vin avek sa ledikasyon. Si sa ledikasyon pa balanse avek sa ki ou pe offer. OK? Parey ler ou get in koz lo family planning. Sa family planning ki annan dan Departman Lasante, sa departman ki fer sa fonksyon, en gran konponan Minister Lasante sa. Akoz sa i annan pour tou sa madanm, ou pe koz en popilasyon 100 000, sa 50 000 madanm, sa in ganny dedye pour zot sa, pour sey eksplik zot, pour donn zot sa konprenezon. Me plito annan ler mon krwar in ariv en pti pe tar, apre ki pe tar in pete ki prezan in ariv kot family planning. La prezan Miss Rosie pe sey ede pour sey fer li konpran ki'n arive, me sitiasyon in fini ase konplike. En lot keksoz ankor, si mon pe azout lo la, ledikasyon i enportan, i tre enportan. Dokter in koz plis lo ledikasyon formel kot lekol, PSE. Be nou, dan nou fanmir, ki nou fer? Oli manman, oli gran ser, lekel ki pas sa bann lenformasyon, lekel ki koz lo seksyalite avek son fiy 12 an, ouswa son fiy ki konmans war son peryod, konbyen parey nou dir. E sa, tousala i konmans avan, i sipoze konmans avan. E si sa paran i pa sa role model, i pa pe donn sa legzanp, e anplis ki sa, i pa pe pous son fiy pour kapab fer sir pour dir parey dokter in dir, seksyalite, enn, ou anvi fer seks, ou bezwen espere, ou laz i pa laz pour apropriye pour fer li. E si dir, parey nou dir, nou pas sa lontan, nou ti pas sa avek nou bann zanfan. Me selman letan nou get sitiasyon konmela, bann paran zot menm, bann zenn paran, zot napa sa kapabilite. Kwa ki pe anpes zot koz avek zot zanfan? Pour pas avek zot zanfan. E petet mannyer zot in grandi. Petet mannyer zot in grandi, enn, mon pe mazinen. Dezyenm, petet zot menm zot napa sa ledikasyon, pa zis sa lenformasyon. Sa bon lenformasyon pour zot kapab pas avek zot zanfan. E petet zot menm zot in fer zanfan boner, ki petet zot pa konnen. I annan petet ki konnen, be selman seksyalite i en keksoz ki tabou. Dimoun i tant pour met anba tapi. Mon zenn fiy konmsi i fer seks, oswa i konmans ansent, in ansent, whatever it is. Pa le personn konnen. Lontan nou ti annan sa gran fanmir, kot ti annan granmanman, lot, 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 lot. Me konmela i napa. Konmela i sa manman, li ki pe pran kontrol, oswa sa zenn fiy pe pran, sa zenn zanfan pe pran kontrol lo paran. Mon pa konnen eski dokter ti annan ankor pour azoute, kwa ki'n fer sa, kwa ki'n arive, kote ki nou'n al mal. I annan en bon pe keksoz ki'n al mal. Sa family nucleus ki vin sa guide ou, sa i vedir kan nou pe get byen nou sosyete, i annan bokou single mothers. Wi, i annan bokou. Sa zafer pour annan en fanmir ki annan zis en manman, napa papa. I pa konmsi en fanmir konplet. It's tough though. Yeah, en fanmir konplet, se ler toulede i la, apre zot pe siport zot zanfan, zot pe gid zot zanfan dan zot lavi. La, sa i vedir ou pou ganny ou a strong family. Akoz si ou pe get byen, single mother, pour li pran sa topic osi pour al asize, se i pe sey met de ek de, pour al sey eksplik ou seksyalite, i vin en challenge menm pour manmi. Akoz i bezwen al travay, li ki breadwinner, li ki fer tou. Sa i zis en part of it. Me ou pou dir, si nou pe mazin pour dir nou annan serten defayans, fodre nou travay lo sa bann defayans pour nou kapab organiz nou. Akoz ti annan letan ki ti annan pa prive, sekter prive dan lasante. Savedir sekter prive ti pti. La konmela, sekter prive dan lasante i bokou. I bokou, savedir akse pour kekfwa ou pa le dimoun konn ou zaksyon. I annan la. I available pour ou kapab ganny en serten latansyon. Akoz nou bann services i partou nou. Si ou pe get services. Apre i annan sa bout kot kanmenm ou ganny, ou pe vin sexually active, ou napa akse akoz ou pa ankor ganny sa laz. Sa laz osi, sa osi, sa harmoni. Pa zwe, akoz nou annan nou en landrwa, mon krwar Victoria, ki annan sa healthcare la pour bann zanfan. Youth Health. Youth Health Center. I anvil. Non? Kekfwa ou dir Beau Vallon. Pour annan en kote dan sid. Kekfwa i pou ede desantraliz en pe. Desantraliz en pe. Akoz sa bann kekfwa Beau Vallon, Victoria, i ganny serten lakse pour sa youth ki pe rod en pe health, en pe an kasyet, non? Me selman anba en proteksyon ase konfortab. Fodre sa osi, sa laport i ouver pour donn sa bann manrmay. Apre, konmela osi ou kapab al lo bann zafer, fer bann website pour zot. Konpran? Nou extend sa posibilite ki i menm lo en website kot ou kapab ganny akse, e ki sa website i met li an Angle, an Kreol, an Franse. I annan sa posibilite. Kot ou konfortab avek. Wi, kot ou konfortab avek, pour ou kapab self-educate, si ou pa pou kapab educate lot fason. Prezan konmsi sa konponan edikatif, li menm li kanmenm sa diferans. Savedir konmsi si ou annan serten entervansyon, me selman sa education part of it doesn't come, ou bann entervansyon i pou toultan konmsi pa fer ou ogmante. Akoz avortman i en bon pe nimero. Taler nou de Rosie nou pe koz lo la, konmsi what's the portion, non? Dan 1600 a 1700 delivery, ou pe koz ou ant 400 a 500 avortman. Savedir si nou met zot toulede ansanm, i over, it's over 2000 delivery. 2000 delivery par an. Sa ou pe koz dan en lannen la, wi, pour sa dernyen 20, 25 an ki mon la, i koumsa menm. I pa'n zanmen sanze. Savedir ou pe konpran pour dir, i en long standing issue ki si nou pa pou met lanmen ladan. Bann premye pa parey Miss Rosie, zot in fer sa progranm, sa i bann pa ki konmsi i resansibiliz dimoun lo the matter, i ede pour fer ladiferans. Zisteman, i annan bann text ki pe tonbe, i dir, "Morning Carol avek ou de guest, morning osi." I dir, "Carol, demann sa de profesyonnel lasante si zot pa panse ki sa sif lanmor ki dokter fek prezante pa montre ki sa lemonn i ipokrit, olye les dimoun fer zot swa, zot plito pe les dimoun mor akoz zot lalwa bankal in regards to abortion. God gave us free will. Pregnancy is also part of ledikasyon seks, i lwen ek abortion law." En bon kestyon. Lo kestyon, vreman bon kestyon sa madanm in dir, en. Sa kestyon free will. Free will, wi. Wi. I vin ek en kou. Savedir fer krwar ou pe dir safe abortion, ki sa topik ki nou pe koz lo la nou, en. Sa topik safe abortion, sak pei dan lemonn pou sey enplimant li dan son fason ki i baze lo sa guideline santral WHO. Konmsi se dir ou pou bezwen fer li egziste. Me selman kanmenm konmsi fer li egziste, i pa posib konmsi pou dir ou koumsa antre dan farmasi, pas laba, pran, aste sa ki fodre, tir sa baba, akoz i annan son bout konplikasyon ki vin avek li. Savedir fer krwar konmsi ou fer farmasi, prezan i offer, se pa ou antre anndan, ou antre, ou pran, Rosie byen happy, nou pe sorti pour ale. Apre i dir, be ki mannyer ou fer ek sa? Be dir ou pran, apre i sorti, be apre i dir, be si i pa sorti, koman ou fer? Ki ou fer? What do you do? Egzakteman. Sanmenm ki ou annan sa kadreman, de sa ki pe bezwen annan kadreman ki pou pran swen ek sa bann dimoun. Akoz ladan i annan lanmor. I dan sa zafer lanmor, i maternal death, savedir i annan lanmor ek pregnancy. E sa i afekte ou to, ou indexes of ou pei, ou bann indices of ou pei la, i depan lo infant mortality avek maternal death. Maternal death. Li ki tenir ki mannyer devlopman pei i ete. Prezan konmsi lentervansyon en nenport gouvernman, se pour sey ankadre sa bann dimoun ki zot kapab annan sa process. Me konmsi zis fer li tousel, ou pa pou kapab les li akoz sa free will ki sa madanm in koze, wi. Me sa free will i vin avek responsabilite. Konplikasyon tou. Akoz, wi, akoz kote ki ou pou al aret sa, ou pou al fer termination of pregnancy lo 35, 40 semenn, akoz i mon free will. Apre ler ou pou bezwen al pran, met dan dustbin. Egzakteman. Akoz in fini gro. Savedir, i annan sa lankadreman ki bezwen ganny fer. E mon pa pou dir ki konmsi nou tonm part lo nou policy, me selman nou deza annan enn ki ase byen etabli. Mon pa konmsi pou dir Sesel ti napa, i annan li. I ase byen etabli. I ase resan osi. I ase resers ki vin marse. I annan bann pti bout ki kekfwa Rosie a dir koumsa, mon ti a kontan sa i koumsa, i koumsa. Me selman nou deza annan sa premye pa nou fer nou. Sa premye pa pou donnen, akoz ler ou fer li safe, i safe, napa lanmor. Me ler i unsafe, konplikasyon i vini, i annan lanmor. E mon panse bann pei osi, apre i annan sa bout finansyel, non? Sa konponan finansyel pour manage sa process. Sanmenm ki ou war dan bann pei kot i annan plis lapovrete, i annan plis issues because zot pa kapab fer sa entervansyon akoz zot napa le mwayen pour provide. Pour provide. Mon ti les entervin lo sa, en bon kestyon ki sa madanm in demande. Ler nou pe koz lo access to safe abortion, this is the last resort. Akoz, par egzanp, parey nou pe koz lo seksyalite. En madanm in ansent, akoz nou pa pe koz lo zenn fi la, nou pe koz lo madanm 30 an, 40 an, tou ki egziste. Sa madanm i annan son swa. I fer, si i anvi ganny ansent, i kapab ansent. I son swa personnel. Me i annan en kantite, mon krwar petet dokter i kapab donn statistics, bann lansentman ki bann madanm pa ti oule. Nou apel sa unwanted pregnancy. Ouswa i pa ti anvi. Prezan la i pa'n oule. I pa ti anvi. Ki pou fer? I annan defwa i kite, be selman nou, nou dir opsyon kit sa baba. Demen, si kekfwa ou annan, i ti a kontan en dimoun adopte li, i ti a meyer, ou konpran? Be i annan pa oule fer toulede. Alafen di zour, ki arive? Zot fer abortion, nou pe dir, par egzanp, WHO i dir ou pour dir, parey Sesel nou la, ou la mannyer i ete, fodre i anba 12 semenn. Be si in ariv par lao 12 semenn, parey dokter pe dir, kekfwa i napa landrwa pour li ale, pour li koze, semenn i ale, e pregnancy i monte. I monte. E prezan ler in ariv par lao 12 semenn, kote i pou ale? I napa swa, i pa konnen kote i pou ale. E petet la, ler i fer abortion, ouswa parey nou pe dir, i les son baba gro, apre i fer lezot keksoz avek. Ou konpran? Nou, nou pe dir, lasosyasyon avek dokter, se ki dernyen swa pour zot kapab fer sa. Be selman, sa dernyen swa, dan tou pei, i annan, parey dokter pe dir, i annan ki pas deor sa net, i sot anba. Ki nou pou fer ek li? Parey in dir sa 500 e kek ki annan. Be sa 500 e kek in fer abortion. E bann ki nou pa konnen prezan. E nou bezwen fer sir ki nou donn zot sa bon swen lasante, pour zot lasante pa ganny afekte avek zot baba. Konpran? Apre, i annan street abortion. Backstreet abortion. Wi, se sa ki nou pe fer sa sorti nou, sa dokiman. Bann ki'n al kot lopital, i oke, zot ganny tretman, ou konpran? Me selman petet dokter, mon a les li koz en pti bout lo ladiferans ant backstreet avek sa termination ki legal. Ler ou pe mazinen pour dir, konmela, i annan posibilite apel medical abortion. I annan bann pei in fini etabli akoz medical abortion i part of sa louvraz WHO. I annan serten medikaman ki ganny servi anba 12 semenn, ki vreman konmsi efikas. I vin en package sa. Ler ou ale, ou al kot sa profesyonnel lasante, i donn ou sa package, ou konn ou pran li, anba 12 semenn, i marse, i marse byen. 100 poursan. Ek pti git konplikasyon. Sanmenm sa bout ki konmsi in ed bokou bann pei ki devlope, organize how this will happen. Me la osi, ou pa zis antre, i vin ek son rezistrasyon, konn lo ou, i pa zis selman abortman akoz ou pa ganny lot konplikasyon, ou pa ganny STIs. Me so, konmsi i en whole register, ou pe sey pran, i pa zis abortman li. I konmsi i vin en lankadreman pour sey ed sa bann dimoun, akoz ler ou'n fini ek sa enn, akoz mon annan before, pour fer sa avortman, i annan counselling, i annan lavortman, apre i annan post. Apre ki mon'n fini ek sa enn ki mon'n tire la, konmsi mon pou pas ankor lo menm package pour sa dezyenm. Ou bezwen prepar ou pour konnen pour dir, prezan i annan keksoz i apel kontraseptif, ki ed mwan pour konnen, la prezan mon pou al kot tel dimoun, mon pou al pran sa. Prezan mon pa pou bezwen vin ankor pregnant pour mon sey al rod sa pake ki pou tir, konpran mwan? Be nou annan sa bann bout nou. Me selman kekfwa nou pa sitan solid. Nou la. En, parey sa pre-counselling avan ou fer avortman. Sa i annan weakness ladan sa. Ou konpran mwan? Sa osi i annan weakness ladan. Savedir, ou ganny counselling, vreman sanmenm sa ki ou oule? Vreman konmsi sanmenm sa ou dernyen solisyon, akoz sa i dernyen solisyon, en. Konmsi ou pa kapab konmanse avek abortion. Ou bezwen konmans avek avan, preconceptional care. Ki savedir preconceptional care? Kan pour fer seks, ki annan lo latab pour servi? I annan zafer kontraseptif, ou'n tann nonmen sa? I annan son kondonm pour msye ek madanm. I annan son pilil. I annan son pikir. Sa i available isi. Sa bann opsyon. Sa bann opsyon. La, apre vin sa pregnancy la, ou pa dakor. La, ou ale, ou pas lo sa board isi, annan board pour la. Pour pas lo sa board, ki pa konmsi zis montre ou donnen pour sorti, akoz i tou depan lo size, sirkonstans, etsetera. Apre i vin, ler mon'n fini ek avortman, sa post abortion care ki vin avek. Akoz toultan vin ek serten kondisyon pour don't come back to the same scenario. Savedir sa portre, si nou etabli, si sa i pe mars byen. Savedir ou non pa kapab come up 20, 22, 23, la mon konnen pour dir mon'n fail. E sa i bokou isi a. Wi. Sa i bokou a. Konmsi si nou pou koz fran, i pa posib pour dir ki dimoun ki access, i access multiple times. Menm prosedir, mon le tir ankor en kou, i pa functional. Me son lespri pa text ou pour dir, you've been there. But the thing is that, par egzanp, dokter pe dir sa, i annan ki access de, trwa, kat fwa. I pa mazinen pour dir i pe afekte son lasante. Demen in zwenn li, kekfwa i ti ankor zenn, ouswa i ti ankor single. Demen kekfwa i anvi marye, i anvi zwenn en msye, whatever it is. E i pa kapab fer zanfan. Akoz? be in fer tro bokou abortion. Ou konpran? Tousala i vin bann konplikasyon, e se sa ki nou pe dir, sa is the last option. Dernyen opsyon ki egziste. Me selman ou bezwen fer li safe. Ou pa kapab fer backstreet, ou bezwen fer li safe. Safe. Medical. Wi. Wi, sa safe, sa safe li. Safe i kapab medical, surgical. Sa safe, i annan diferan laspe, en. Sa medical, surgical. Wi, me selman sa safe la, i available li. Avek tou son bann konponan ki vin avek. I available Sesel sa. Konmsi safe abortion, i la. I zis konmsi parey ou dir, nou pe fer li, me selman nou ti kapab even better. Akoz i annan serten modifikasyon, parey sa medical abortions pa ankor egziste isi a. Sa konbinasyon sa de tretman. Ki mon panse dan future, i pou, by itself, i pou bezwen vini. Because progresyon i progresyon, progresyon i progresyon, pour donn dimoun sa possibility of access. Gradyelman. Wi, gradyelman. Akoz ou pa kapab stuck lo one idea, ou toultan fodre ou pe modifye sa idea as ki en pei devlope, ki normal. Bezwen met azour avek lezot keksoz. Wi, wi, normal. E mon kontan ki Madanm Bistoquet, prezan Onorab, kot i ete laba, konmsi i kapab ede pour fer sa vini, ou war. Mon zet sa lo li la prezan. Zet sa travay lo li. Akoz sa travay lo li, akoz ordinerman zot ki fer bann, zot bann polisi, zot sa, zot aprouv bann lalwa, i ede pour, i a ede pour sa konprenezon, pour shed light lo la, ki aprezan bann dimoun i pran bann bon desizyon. Akoz bottom line, se sak fwa nou perdi nou en manman ki'n mor akoz lansentman, i en gran problenm pour nou pei. En lot teks ki dir, "Hi folks," hi osi, i dir, "Abortion pa i sipoze ganny aplike konman en last resort to murder a helpless fetus. Now, frankly, eski zot pa krwar ki klandestineman, sa practice pe ganny touzour forcefully abize ou menm soutire left, right and center in defiance of so-called guidance? Eski konsyans dokter pa sanze ler i pe perform en tel delicate or sinful act against his will or profession?" En pti pe keksoz dan sa enn teks, en? Byen, la, msye tous de sa bout spirityel. Wi, avek sa lot bout klandesten la. Sa klandesten. Klandesten, wi. Ler ou pe mazinen, taler nou repet nou lekor pour dir the last resort. Dan sa termination of pregnancy la, i annan de bout la, en. I annan sa manman, apre i annan sa pti baba. Akoz konmsi dimoun i dir ou fodre safe abortion li konmsi. Pa obliye fodre annan proteksyon pour toulede. Akoz ki nou, nou pa'n ganny avorte, ki ozordi i annan Dokter Michel pe asize, i annan Carol avek sa pe asize la, akoz our mother didn't choose that choice. Pa ti fer sa swa. Savedir i donn nou en posibilite for life. Ki konmsi mon dir mersi mon manman ek mon papa, non? Ou osi mon krwar ou dir parey, non? Egzakteman, nou dir mersi. Wi. Me sanmenm sa osi ki i annan dimoun, i pa pe panse pour dir sa pregnancy la, i en gift. I en gift from the Almighty. Yeah, from Lord. En kado lavi, en. En kado ki ou gannyen. Taler Miss Rosie i dir, ler ou fini tir senk, apre ou antre Miss Charming, Mister Charming i antre, la aprezan ou pa kapab deliver the goods, la i kit ou. Sa ler ti'n donn ou senk avan. Wi, wi. Ti'n donn ou senk zoli, zoli garson, zoli fiy. Ou pa'n pran, prezan sa enn ki ou pe gannyen i annan problenm, malformation, sa enn ki sa sizyenm la. Prezan ou pou dir, why me? Non, why me, ti'n donn ou senk. Ti'n donn li, pa'n pran. Ou pa'n pran. Akoz i annan, dan sa subject la, fodre ou konnen pour dir ou pou bezwen somebody has to talk on behalf of sa fetus as well. Dan sa konversasyon la. I pa kapab, akoz i vre sa zafer free will. It's free will for the mother, me i annan somebody ki pou bezwen dir, who will intervene for sa pti fetus ki osi annan son posibilite to live. E lo larelizyon, sa konmsi larelizyon i fortman konmsi protect the fetus. Ou pe konpran? Sa i sa konponan la, sa konponan spirityel ki dir, be sa osi fodre ganny proteze akoz i en gift. Ou pa pou kapab konmsi pa donn li en sans dir son lavwa. En sans pour viv. Prezan mwan, pour mwan konmsi konman sa zinekolog, obstetrisyen, mwan mon pou toultan koz on behalf of sa pti baba mwan. Akoz mon manda konman sa dimoun travay se bring to my people bann zanfan Seselwa ki ne an bonn sante. An bonn sante. Zot in konpran mwan? San ki en dimoun in sey poke them, intervene on them, pran latizann lo zot, pran latizann ki ou pa sipoze pran lo zot. Akoz ler ou dou pran sa bann zafer, i annan konsekans lo lasante sa nouvone. E sa nouvone has to be protected as well. Definitivman. Akoz i annan son drwa under the law to be able to exist. Non? Ler, annou, nou dernyen senaryo, nou'n anmas sa zanfan 3.5 kilo. Dan bin. I en zanfan Seselwa, non? Byen devlope tou, an plis. Byen devlope. Me kwa, nou pou kit li dan bin? I nou, konman bann healthcare workers, pou anmas li, pou ankadre li, pou say give him the gift of life, i les li grandi. Most probably, sa baba i kapab nou savior of how things will be done for this country. Dan ankor 30 an kekfwa. You never know. You never know, kot ou konnen ou. So, la i la konmsi kan ou war sa size. Sa size konmsi fodre toultan pe balanse lo de kote. Sanmenm ki bann pei annan ler ou war zot annan bann stands ase for lo sa. Ki mon pa panse pour dir ou devret penalize somebody, put dan prizon, sa bout osi konmsi quite unfair. Because en fot, en pti fot, parey ou dir en fot, en fot dan ankadreman, fodre ou ed sa dimoun pour li konpran. Vwala, konmsi zis pini li. Me selman sa pti baba osi. Dyalog, kominikasyon e konversasyon petet. Counseling. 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 Sa pti baba osi, i annan son right selman. Sa pti fetus osi, fodre ou donn li sa posibilite. Pour en dimoun koz pour li, en. En lot teks ki tonbe, i dir, bonzour zot tou, mon krwar ki en kantite avortman, e sirtou si en manman in anmenn son baba 9 mwan, presyon fanmir sa. Sa fanm pa'n kapab fer li, li tousel sa, parey dokter in dir, byensir, i annan de nou ladan, i dir, i annan dimoun profesyonnel ki, la mon krwar i pe koz sa dernyen, nou pe koz sa pti baba dan bin la. I annan dimoun profesyonnel ki konplis ladan tou, akoz pa zafer nenport ki sa. Apre, sa menm, sa bann zenn fi konmela, zot tonm dan depresyon. I mank bokou ledikasyon lo konsekans, pa zis proteksyon pour pa ansent. Mon krwar nou'n deza koz lo la. Sa bout la, sirtou, well, sa ki'n arive ti baba, sa mon pa pou al antre ladan. Me selman, mon pou koz lo sa bann zenn fi. Nou, dokter, nou'n koz lo la, i annan, nou'n koz lo PSE dan laklas. Nou'n koz en pe lo ledikasyon tire la, apre nou'n koz lenformasyon, gidans paran. E nou'n dir, sitiasyon sosyal, bann single mothers, zot al travay, zot antre tar. Konmsi letan zot antre, napa letan. Napa letan. Ti git letan petet pour zot kwi en pti morso manze pour donn zot zanfan. Menm petet donn, annan defwa homework menm. Kekfwa zot pa pe ganny sa sans pour zot fer. I annan ki fer granmaten. Ou konpran? So, i depan gidans. Akoz sa bann zenn fi i demann en bon ankadreman pour zot kapab grandi annan en bon lasante reprodiktiv, ki pou konnen kan pou fer lekel, ou kwa, ou keler. Konn nou priyorite, mon krwar. Konn nou priyorite, wi. Well, nou, parey in koz. Nou fleo sosyal osi ki'n arive, i pa'n ede. Akoz si ou pe get byen, sa konponan sosyal, sa problenm drog, i pa'n ede ditou lo sa size li. Kontrer, in anmenn plis dekadans ladan. Plis dekadans. In fer dimoun perdi sa bann konsep. Annan ler konmsi parey ou dir, ler konmsi ou pe marse dan ou pei, annan ler ou rankontre bann madanm ki dan sa konsekans, ler ou war zot konportman, zot fason labiyman, i deranz ou konman en dimoun pou konpran, pou dir sa dimoun, yeah, Seselwa, ki annan sa potansyel. Akoz pa oubliye pou dir, ledikasyon isi, in free pour en kantite lannen, i free li, en. Konmsi sa akse pour ledikasyon, i free. Savedir, tou manman i kapab ganny sa loportinite pour li aprann lir ek ekrir. Kanmenm apre, kekfwa i pa'n fer pli byen dan laristro, be lir ek ekrir, mon panse. Posibilite, loportinite i la. I la. Akoz i sa lekol i la, i ouver toulezour, nou met en kantite larzan ladan pour fer li progrese. E nou pa'n successful ankor la, nou. Akoz si ou pe get byen pour dir sa dekadans ek sa kantite dimoun ki dan substance abuse, i montre ou, i en refleksyon bann problenm ki ou pou gannyen. Akoz sa i vin ek son problenm li, sa defayans i vin ek sa problenm kot laba osi, i annan son good things ki'n arive, se si ou dan substance abuse parey heroin, i anpes ou ansent. Konmsi en heroin, en dimoun ki lo heroin doesn't get pregnant. I mars konman en kontraseptiv li. Ou konpran mwan? Me zour ou switch from one to the other, sa de la, konmsi fer krwar ou pe pran ou heroin, anmenmtan ou al pran en pti morso Methadone. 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 La ou'n fini file la. Now you can get pregnant la. Understood? So, li en inhibitor, li, the heroin. Me si ou inhibit ovulation, en? Savedir that's why there's no pregnancy. Akoz ou kapab mazinen pour dir si it was the other way round, sirtou sa bann zenn fi ki zot ti as well as pregnant, nou ti pou annan bokou plis ankor posibilite pour nou ganny bann avortman ki unsafe e nou ti pou perdi bokou plis manman. Ou konpran mwan? E Sesel, se sa ki nou pe fer la bomaten, i annan sa gid ki dan tou bann sant lasante, Madanm Bistoquet in anmennen, ki nou koz lo la, parey dokter osi in dir, i annan en kantite keksoz an plas la pour ou kapab akse, pour access safe abortion, akse pour en lavortman byen, sen e sof, tou keksoz i la. Me sinon, si ou pa ankor ganny li byen, si ou pou retir tou ou bann dout, pa reste dan ou pti kwen, silvouple, si ou pa ganny li ase kot dan ou lekol, menm kot lakour, zis donn en pti call, oswa desann dan en sant lasante, la menm dan ou kominote, ou a ganny plis gidans. Counselling i la, parey dokter in dir, Madanm Bistoquet in dir, pa reste dan ou pti kwen, ki mon pou fer, ki mannyer mon pou al dir ki sa. Tou keksoz i devret la, ou devret kapab ganny plis gidans. En text ki dir, "Good morning, demann dokter, ansanm avek dokter, Madanm Bistoquet, si ler ou fer abortion, si i afekte sa dimoun mantalman toudilon son lavi." Byensir. Garanti. Me sa i pou reste la, sa. Ler ou deside pran, sanmenm ki nou'n repete dernyen resort, ou repet ankor, ou repet ankor dernyen resort, ou repet ankor dernyen resort. Akoz obviously, ou past, i annan keksoz ki ou pa kapab tire a, i mars ek ou a. E annan ler zis ou ki konnen. E obviously, sanmenm ki dir ou fodre annan sa trwa porsyon, i annan sa counselling, sa avortman, apre i annan sa post, akoz sa post la i vin avek sa tou. Kot ou bezwen donn sa sipor sikolozik sa dimoun pour konpran how to go forward about it. Akoz i annan, i bezwen fer avortman pour en problenm fanmir. Kot in anmenn en sitiasyon kot Miss Rosie, kot prezan li pa pe kapab dir, be mon fiy, be la, i pa pe tonm byen dan limelight, me ale, prezan nou'n al fer, nou'n tire, prezan son fiy ti anvi sa baba. Prezan pour li vin en trauma tou son lavi. I mars avek sa. There is never a time in the day ki ou pa pou think of what have you done. Espesyalman ler prezan ou'n asize, ou kouzin i vin ek son pti baba. Pe asize devan ou la. Ou la, prezan marse dan ou lizye. Be pa pe marse menm, akoz ou pe get li, ou fini konnen pour dir ki ti arive. Akoz li ti pran enn, ou ti pran enn, la pe debout, apre zot ti pe zwe la. Wi, ti pe zwe ansanm. Egzakteman. There is never a time ki ou pa pou zanmen think what you have done. Pa pou zanmen arive sa. Sa trauma la. E i en trauma. Dokter Patrick i dir mwan, demann ou, letan nou dir zisteman, letan nou koz eroin avek methadone, prezan si pa pe, i vedir ki pa pou ankouraz bann zenn fi pour sot lo eroin plis pour zot pa tonm ansent. Non, pa tonm ansent, pa tonm ansent, se les contraceptives. It's already set. Sa pa koz en konsekans en abuse. Me selman konmsi mon pou dir ou, isi, ou pa bezwen al lo la ou. Isi nou annan tou sa ki neseser, i available. Pa la. En pake lannen i annan available. E nou sey garanti pour dir sa i la toultan. Miss Rosie in travay ladan pour en kantite letan, konmsi fer vini sa types of, konmsi pa donn en sel kalite. Rod en pe dan tou diferan, pour donn sa dimoun en choice. E plis ankor la, bann prive, mon krwar i annan, zot ofer, zot, tou zot ofer. Konmsi on the desk, konmsi ou pa bezwen al rod en preskripsyon, i vini dir ou koumsa pas laba, kot ti pe rode madanm. Ek en pti konversasyon ek sa dimoun ki pe dispatch, i eksplik ou ki mannyer pour servi. Savedir konmsi sa ki la, i la. It's up to, i available. Ki ou kapab swazir. Swa. I annan ki pli for, i annan ki pli feb, me selman. Me the choice i annan. Menm si ou pe donn tete baba. Se sa, i annan ki ou kapab servi, menm si ou pe donn tete baba. I annan. Sa i pa en kestyon ki ou dir, mon pou al lot kote, non. I la deza. Make good use of it. Si zot make good use of it, i pli bon pour zot an zeneral, i pli bon pour nou tou. I pli bon pour pei. Egzakteman. Vwala, se vreman ou pou bezwen fer en swa, ou pa konnen kot ou pou ale avan ou fer en desizyon, get in touch avek bann profesyonnel lasante ki la, ki'n train dan sa domenn, ki zot kapab dir ou vreman ki pou fer. This is the last decision ki ou pou kapab fer, parey dokter in eksplike, Madanm Bistoquet in eksplike, it's the last resort, parey nou pe dir, ki ou kapab fer. Alor, silvouple, avan ou al bann zafer, al klinik. Number one, report, e rod tou bann opsyon ki available. Apre la, si vreman ou pa konnen ki ou pou fer, then ou ava pran en desizyon. Madanm Bistoquet, Dokter Michel, ti en plezir pour ganny zot la bomaten, nou'n koz lo safe abortion, ki mannyer ou kapab ganny akse tou zafer la, nou'n koz kantite keksoz, opsyon ki annan, sirtou dan bann sant lasante, avan ler zot kapab pran en desizyon, is the last resort. Take home message, doctors, Madanm Bistoquet? Well, bon, mon pa le koz tro lontan. I zis, parey ou pe dir, it's the last resort. Sa isi se en gidans pour zot konnen ki zot pou fer. Parey taler nou ti pe dir, zot pa konnen kot pou ale, zot pa konnen ki pou al koze, be selman at least i annan sa. Zot i ava en gidans pour zot, zot a okouran. Apre, from there, zot kapab al kot zot sant lasante, kot Dokter Michel, kot lot, kot lot. Be selman at least sa i en keksoz ki zot kapab atraver lo la. Apre, si zot anvi, nou annan en Facebook page lasosyasyon, e menm nou ti ouver en paz zis pour sa, be selman pa ti ganny bokou kominikasyon. Wi. Be selman lasosyasyon nurse i annan en web page, lo en Facebook page. Kontakte nou lo la, nou kapab petet get in touch avek zot through Messenger. Vwala, and it's for free. Free. Pas dan sant lasante, okenn, kelke landrwa, ou ava ganny li. Dokter Michel? Well, mon panse pour dir, si nou ganny improvement apre sa konversasyon, apre nou annan mwens unsafe abortion, nou pei pou annan gran pa devan. Akoz bann unsafe abortion i anmenn annan bann keksoz ki enkrwayab. Parey bann dernyen nouvel ki nou gannyen, ki difisil. Bann nouvel, konmsi pa gou pour tann sa bann nouvel. Nou le tann en pe plis bon nouvel ki move nouvel. Akoz mwan mon pou toultan koz lo lapar sa pti baba. I en blessing pour ganny lansentman. It's a gift. It's a gift ki annan kantite dimoun i spend kantite larzan pour sey gannyen, kot zot al fer in vitro fertilization, akoz pa ganny zanfan, IVF, et cetera. Bokou konplikasyon, li, en? Bokou konplikasyon. E ler ou ganny sa gift la, fodre ou pran bon ka avek li. So, on behalf of sa bann pti baba ki pa ankor ne, mon pe plor dimoun la, make good choices. Akoz bann choices ki fer ou lavi pli byen, i fer ou pli happy ki bann unhappy choices. Vwala, le de profesyonnel lasante in koze, make a happy choices, not only for you, in en lot lavi la ki fodre, parey dokter i dir, in koz lo lapar sa pti baba. Alor, sa zis pas dan sant lasante, pran sa gid, sinon plis gidans, konsey, pas kot Dokter Michel oubyen kot Madanm Bistoquet, pas dan nenport ki sant lasante, ouswa donn en pti call, met en randevou, zwenn avek sa bann profesyonnel lasante avan ler ou fer en desizyon apre ki ou menm ou pou regrete. Petet letan in ariv en pe letan, kekfwa pa de sito, me selman avek en pe letan ou kapab regrete. Mersi bokou pour fer letan, i en plezir nou'n koz lo la, nou a gete kote i ale apre sa konversasyon ozordi. Thank you so much. Mersi bokou. Thank you. Welcome. Mersi.